No nii, paneb esimese ära või? No tšau. Drift Mastersi finaaletapp ehk siis viimane etapp Poolas Varssavi rahvusstaadionil PGE Naradovi. Finaaletapp ehk siis nagu ametlikult kutsutakse Drift Masters Red Bull Grand Final. Sellel korral oli õnneks kohale jõudes vaatepilt hoopis teine. Kastmisautosid seal ei olnud, kuna ka ilmateade oli paljulubav ja seega mingit tormi meile peale ei lubatud. Siis jäeti see rajakastmine ära, saime pidada ühe mõnusa kuiva lahingu ja lõpetada hooaja väärikalt. Kes me nüüd eelnevatel aastatel jälginud ei ole, siis Poola etapi teeb väga eriliseks see, et just nimelt selleks üheks nädalavahetuseks pannakse siis Poola rahvusstaadionile asfalt maha, tehakse sinna korralik Drift Mastersi pro-autode vääriline rada ja peale võistlust tõmmatakse see kõik sealt ülesse. Ehk siis kogu see protsess toimub põhimõtteliselt nädala ajaga, kus siis pannakse liivapadi alla, kruusapadi alla, asfalt peale, kõik betoonid, piirteed, ehk siis korralikult läbimõeldud asi ja see kõik siis pannakse ülesse ja võetakse maha ainuüksi 7 päevaga. Ja just selle tõttu on ka meil endal trenniaega vähem, kuna need päevad on limiteeritud ja aeg on limiteeritud, siis nii palju ilmselt sõita ei saa kui Saksamaal näiteks, aga sinna me veel jõuame. Nii tegelikult lisaks meie ettevalmistusele võistlustele, ehk siis valmistame ette võistlusautot, kõike muud bussi pakkimist ja kõike sinna juurde kuuluvat, siis tegelikult on vajab ka hoolt meie buss, Volvo Karrus. Ega see ei ole ka igiliikur ja tema vajab ka vahepeal ülevaatamist ja hella hoolt. Ja sellepärast me käisime läbi Busslandist. Busslandi mehed vaatasid bussi üle, et meil kõik asjad oleks oma koha peal, kõik vedelikud oleks olemas. Samuti Busslandi pesulas tehti buss puhtaks ja seejärel olime valmis liikuma Poola poole. Me jõudsime kohale neljapäeval, pigem õhtupoolikul. Meeskond suure bussiga jõudis natukene varem, nemad olid juba ilusti meil boksi saanud püsti panna. Ja meie läksimegi siis kohe praktiliselt sõitjate koosolekule. No nii, hooaja eelviimane sõitjate koosolek, mida põnevat räägiti? Räägiti päris palju asju, koosolek peaaegu tund aega kestis meil, kuna hindamine peab olema väga täpselt paigas, kuna kogu aeg on ikkagi subjektiivsus siin, siis nad peavad selle asja ajama niivõrd spetsiifiliseks ja tegema selle kõikidele ühiselt mõistetavaks, ja autod on erinevad, näiteks pikk arutelu oli sellest, kuidas võtame näiteks Toyota GT86, millel on tagaratas siin, tagastange lõpeb suhteliselt lähedal ära, võtame Nissani või mingisuguse pikema sabaga auto, mis on S15, millel on tagastange kaugemal tagarattast, siis seda asja sa pead natukene erinevalt hindama, et kui sa oled seina ääres, siis sa saad hinnata seda niimoodi, et on kuni 20 cm seinast võetakse tagastanget, siis hinnatakse tagastange järgi. Kui sa oled üle 20 cm eemal seinast, siis hakatakse hindama tagarataste asetamise järgi kastis, mis on minu arust natukene ajuvaba, aga kui nüüd kõik fännid ja kõik vaatajad ka seda teada saavad, mismoodi siis tegelikult see kohtunike pea sees töötab, võib-olla siis see läheb nagu arusaadavamaks, aga ühesõnaga väga palju spetsiifilist juttu oli seal koosolekul, millest pool oleks võinud olemata olla tegelikult, sest kell on palju ja me läheme nüüd magama. Vähemalt sain vaata üks uhke mütsi endale Eesti lipuga ja mis seal taga kirjas on? Drift Masters Athletes Only. Aga seine kohti. Tere! Siin sünnib. Tere! Hai! Pärt, mis toimub? Ma ei tea. Paluti mehaanikutelt intervjuud selle ürituse kohta ja üleüldse hooaja kohta. No te olete juba rääkinud midagi või? Ei ole veel. Alles alustame. Saaben, sind pandi ka tanki? Jaa, ei no Pärt üksi natukene hakkas, tal tuli see lavahirm peale. Et ma siis üritan talle toeks olla natukene inglise keelega teda aidata ja siuke Tiimitöö on kõige tähtsam alati.
Tere hommikust! Reedene treeningpäev, kvalipäev. Esimesed trennid käivad, praegult on grupp B juba peal, meil on 3 gruppi, me oleme grupp C. Boks on meil siin samas all ja rajale sissesõit on otse meie boksist välja, ehk siis ma ei tea, millega me sükse au oleme ära teeninud, aga väga tore igal juhul. Tuled siit mäest ülesse ja pea sissekäigu juures teisel pool on meie merchi pood üleval, nii et ei oskagi midagi paremat tahta. Nii et ma arvan, et lähme sõidame. Tere reede hommikut! Tere! Mis tunded valdavad tänase päeva eel? Väga head on! Vaata, mis me oleme! Finaaletapil! Kuskil staadionil! Ja kohe staadioni veel pea sisse käigu ees. Jaa, see aasta on eriti hea, muidu me pidime ringiga tulema. See aasta paneme otse boksist kohe. Ja see aasta peaaegu te näete ka natukene sõitlastit rohkem. Sest et siin on, kui nad mööda sõidavad, siis on näha. Jah, enam ei pea jooksma ringiga sinna ülesse. Et nüüd vaatame seda uksaugust sisse, et see murdosa sekundist, sa näed siin neid autosid. See on ka väärt ju. See on ka väärt. No nii, trennid. Meil oli 2 trennisessiooni, üks pikem, üks lühem. Väga vahet ei olnud, sest esimeses trennis oli kellegi väike avarii ja sellega venis. Ehk siis kaotasime natukene trenni aega, saime mõlemas trennisessioonis 2 liidi, 2 chase'i, ehk siis kokku oleme teinud 4 eessõitu ja nüüd lähme siis 100 punkti kvalli tegema 4 eessõidu pealt. Aga tunne on hea, sõidud olid okeid ja viimane liid oli eriti viisakas, et seal vist liiga palju millegi üle noriseda pole. Ma arvan, et kõik on hästi. Kvalifikatsioon tuleb peale, tegelikult juba käib nagu ikka pööratud järjestuses. Me oleme tagantpoolt 5. Praegult on veel 20 autot minna, paneme vaikselt valmis ja loodame parimat. Nüüd tuleb. In the championship, he would love nothing more than to be 3rd in the championship. What can he do this weekend? He comes off the line, BMW M2, M50 Turbo, 1000 horsepower, Kevin Purser. Been on the podium before at Drift Masters, would love nothing more than to do it here in Poland as he flicks it across the circuit. It's a nice line from Kevin Purser. Hasn't seemed to get the job done for most rounds, but now back into the zone, back on form as Kevin Purser fires in to outside zone 5 and in to 6 as he dabs the handbrake and it works perfectly for him. As Kevin Purser from Estonia absolutely rocking around outside zone 7 and across the line. Look at that hand up, he knew that was a good run. Yeah, he's gotten to this place due to consistency. Every round he is consistent. Oli päris okei minu arust. Oli küll päris okei, jah. Ise sees tundsin ka üle finišijoone tulles, et
nüüd see oli see õige asi, mida me oleme ajanud taga terve aasta ja oli ka siiani selle meie hooaja parim kvalifikatsiooni tulemus, 96 punkti. 96 punkti esimene! 96 või? 96 oli, kui ma õigesti kuulsin, kohe tuleb. Ja kindlasti väga hea baas minemaks teist sõitu tegema, selle 96-ga tollel momendil läksime veel liidriteks. Lõpuks ametile. In the qualifying, in qualifying. Sorry, Korpolinski drops into double fourth because we're waiting for the score. Kevin Vasseur, this is getting crazy here right hand Poland as we see Kevin Vasseur fire through that first outside zone, picks up that inside zone, picks up this inside zone, holds off on the transition but makes it work as now Kevin Vasseur flicks that car to angle, full throttle in outside zone 4, fires through, looks for outside zone 5. We're waiting for this score to drop in to separate the two identical scores from Vasseur and Korpolinski. What can Vasseur do? He knows what Korpolinski just done. It's brilliant. Look at that. Hand out the window. Fist bump in the crowd. He is absolutely on another level. The bragging rights right now are insane. I would... kuidas tundub, tuleb lisa, ei tule? Poole kolmas koht praegu. 96 punkti parandab. Mis olukord on? Olukord on pimedaks on läinud vahepeal, sul on lamperi sele. Teine kvall 96,5 punkti, ehk siis pool punkti parandasime, millega ma ise väga rahul olen, on joonepunktid 60-60-st, ehk siis ideaalne joon. Väga kõva. Praegult ootame, meil on veel üks inimene, kes saab meil showdownist välja lükata, see on Conor Shanahan, kes võitleb tiitli peale, nii et ega tema ka mütsiga lööma ei lähe, aga vaatame, kas lükatakse meid 5. või jääme oma 4. kohta hoidma ja saame showdowni ka sõita. Ja nii läkski, nagu ka eelmisel aastal Poolas, siis ka sellel aastal saime esimest korda siis sellel käesoleval hooajal kvalifikatsiooni showdowni ehk siis 4 parima hulka, kes omavahel lähevad siis peale kvalifikatsiooni tandem battle'itesse ja see omakorda annab võimaluse teenida väikest punktilisa. Ja esimeseks vastaseks kvalifikatsiooni võitja Poolas Jakub Kroll. Esimene sõit meie jälitamas esimese kurvi lõpus. Kroll pani kohe meil ees spinni. Seal tuli betooni äärest, tuli selline libedam koht, kuna seal oli vist päris palju rehvi maas. Ja tundsin ise taga ka seda sama kohta. Kroll seda kinni ei püüdnud. Vältisime kontakti üsna napikas. Ja siis pööratud järjestuses, kus siis meie liidisime, oli viisakas liid. Tema poolt viisakas chase. Gearzo flicks that car to angle. Kevin Vasseur now looking, thinking maybe if I can win this, I can draw some points. Third in the championship awaits for him if he can do anything great this weekend. Fires it into outside zone 4, no messing around. Jakob Kroll with him, stays with him, puts it right onto the door as Jakob Kroll, not scared to put that carbon Kevlar S15 to the door of the BMW. Stalls up on transition, now tucks himself back into formation as Vasseur sticks it to that outside zone, looks for the final outside zone, dives on the angle, Vasseur! Ja edasi showdowni finaali James Deaniga.
get away. They come off the line. Kevin Purser from Estonia to lead out James Dean from Ireland as Purser flicks the back end of that BMW towards the Mustang. Dean gets into it now. Dean falls into formation as he goes door to door with Kevin Purser through the middle of the circuit, through that front pivot zone. They get into it once again in outside zone 4. Purser shallows up the angle. Look at this. Purser desperately trying to get away from the Mustang, but he can't as Kevin Purser is getting absolutely bullied by James Dean in the Mustang. He swings it wide and that opens the door even more for James Dean as Dean tags onto the back bumper. Now back onto the front wheel and on the door across the line. Kvalifikatsiooni showdowni finaal. Meie mitmekordne vastane juba James Dean. Tema siis platseerus kõrgemal kvalifikatsioonis, ehk siis tema liidis esimesena, meie jälitasime. Kuni viimase kurvini päris hea chase meie poolt, Deani poolt samamoodi väga hea liid. Liidis oli temal väike üks eksimus seal viimases kurvis, pani tagaotsaga väikse betooni, väike korrektuur, millest siis korraks tekkis meil ka vahe sisse. Muus osas väga ilus ja puhas sõit. Vastupidi, järjestus ehk siis meie liidimas, tema jälitamas. Dean oli jälitajana veel agressiivsem kui meie ja liidi poolest meil oli üsna okei, ei ütleks nüüd, et sama nagu siis kvalifikatsioonis, et päris viimast piiri ikkagi taga ei ajanud, kuna järgmisel päeval on vaja ka sõita ja ei läinud nagu autot ära lõhkuma. Siis mõistlik liid, aga võib-olla kui oleks selle liidi teinud siukese nagu kvalifikatsioonis, oleks otsus olnud teistpidi, ehk siis showdowni võitis Dean ja showdowni teise koha saime siis meie. Ühesõnaga väga edukas esimene päev kvalifikatsioonist 4. koht, showdownist 2. koht ja meile väga vajalikud ja väärtuslikud lisapunktid meistrivõistluste arvestusse. Peale koosolekut käisime veel korra raja peal vaatamas olukorda, kuna seal metallharjadega käidi küll peal, et seda rada puhastada, aga need rehvid on niivõrd pehmed ja neid rehve käib sealt läbi nii palju, et kohati oli see rehvi kiht oli ikkagi juba sentimeeter või isegi 2, mis oli asfaldi peale pandud, olenevalt siis kohast, kus on siis rohkem nagu seda hoo ja nurgaga pidurdamist, seal oli rohkem, väljatulekutel vähem ja just seda täpselt ma käisingi seal vaatamas, et arvestada olukorraga, kuidas rada võib muutuda, kuidas konditsioonid muutuvad ja mis kohad lähevad siis libedamaks, sest et need kohad, kus seda rehvi peal on alati palju libedamad kui need kohad, kus on puhas asfalt, kus siis see rehv naksab hästi. Edasi auto soojaks, sillad soojaks, pidurid soojaks ja seekord meid enam otse boksist rajale ei lubatud, sellepärast et tulid mõningad kaebused ja siis läksime järjekorda ja sellegi poolest olime seal esimesed, kes rajale läksid, nii et ei olnud hullu ja alustasime enda selle hooaja viimast treeningsessiooni Mastersil. Pange küünlad valmis ja küünla võtma asjad, et järjekorras vahetame küünlad ära. Raido, võta siit välja su külje peal. Spark Plug Replacement. Kes vahetab rehve, kes vahetab küünlaid. Aga kuidas nagu ots on? Ei, ots on hea, lihtsalt nad on päris kaua juba peal olnud ka ja kuna seda tühikäigul käivitamist on ju, kui sa paned külmatust käima, siis ta käib üsna rikkalt. Me kasutame suht tavalisi küünlaid, et mõistlik on neid vahepeal vahetada. Aga praegu jõuame veel trenni, vahetame ära. Korra tundus lihtsalt see rehvi soojendus, korra maha lasin, et ei süütan nagu nii nagu võib. Aga kõik hästi. Davai.
sõidud tehtud, 2 liidi, 2 chase'i. Praegu tulime korraks Merchi poest läbi, mõned särgid ootasid autogramme, mis oli teile siin ostetud, panime autogrammid alla, jäävad neid uusi omanikke ootama, kohe tehakse meil paddock ka lahti, inimesed juba kogunevad värava taha, nii et lähme alla ja vaikselt valmistame top 32 Adam LZ-ga. This means more to him. The young Estonian comes off the line and Kevin Passeur wants to win, wants to get the battle done and claw more points and get himself that first step in the championship as Passeur comes off the wall nice and early, dives across the track, picks up both inside zones. Adam LZ flicks that car into the door of that BMW 2 Series as they both fulfill outside zone 4, but it's shallow and off the wall for Kevin Passeur as he now comes across the circuit for outside zone 5. There's no shaking Adam's LZ as he goes for the front wheel. Both guys wobble as they go for outside zone 6. Outside zone 7 for Field and LZ's on the back bumper. Yeah, great run from both. väga ebastabiilsed olud, aga enam-vähem liid, ma arvan. Kevin Passeur jumps off the throttle. He knows he maybe made a mistake in outside zone 1. They fire through. Passeur goes for a straight line initiation and attack on the side of the Americans. BMW E36 as they go door to door through that inside zone. And look at this from Kevin Passeur. He has to almost back out of it. It takes the front bumper to the wall as they get into outside zone 4. Kevin Passeur does not want to back down, but Adam LZ is on an absolute flyer. Nice line into outside zone 5 from Adam LZ as he pulls some ground on Kevin Passeur. They get into outside zone 6. Passeur has to shortcut the circuit. He's shallow once again as LZ sets the tyre on fire across the line. I think we're all waiting. Ja tublis 5-ndast 6-ndasse minek oli väga perse, aga mina oli väga hea jällegi. Ei tea. Ei tea. Top 32 Adam LZ, meie liidisime kõrgema kvalifitseerujana. Otsustasin minna ka liidi. Ei tea, kas see oli õige või vale, teada ei saagi. Eks meie esimene sõit ees, tema taga. Eessõidus oli mul ainukene viga see, et Outer Zone 1-st hakkasin gramm vara võib-olla välja tulema, et seal oli see libe koht, millest me enne rääkisime. Korraks oli momentaalselt hästi libe ja siis jällegi krippis kõvasti, et olid küll gaasil. Korraks tegi nagu auto nii-öelda kergeks, et ei surunud sisse poole, järgmine hetk hammustas kõvasti sisse. Pisikene viga liidi poolt, võib-olla joonepunkti sinna natukene läks. Aga muus osas liid väga ilus, ise rahul. Ja läksime teisse sõitu, ehk siis meie jälitamas. Kohe algusest peale mõnusalt agressiivselt külje alla. LZ ise ka sõitis üsna laia joont, kohati isegi liiga laia joont. Nägid, kuidas see 36 tagumik seal oli juba üle poole meetri sinu suunas, kogu aeg käis mööda seda seina. Ehk siis väga lai joon, võib-olla isegi liiga lai. Ja meie poolt ka päris hea chase, kohati oleks võinud võib-olla olla lähemal viimase poole vahetuse teha. Suurema dive'iga ei julgenud sinna liiga hullult minna, kuna seal on ka diesel zone, aga tema seal ei dieselinud, vaid võttis selle siis põhjagaasiga. Ja sealt väike vahe tuli sisse, aga ei mitte midagi hullu. Kokkuvõttes üsna võrdsed sõidud. Kohtunikud seekord otsustasid, et Adam, sa läheb siit paarist edasi ja meie jaoks oligi see finaalvõistlus lõppenud üsna kiiresti, paraku, ootamatult kiiresti, kuna tegelikult oli meil võimalus veel kõikide tulemuste korral, kui kõik läheb nii nagu vaja, tõusta 3. positsioonile hooaja kokkuvõttes. Paraku seekord nii ei läinud. Sellegi poolest olen rahul enda sõiduga, mis me tegime kvalifikatsioonis ikkagi kõva tulemus. Ja kokkuvõttes jäime siis hooajal 6. positsioonile, mis on meie jaoks nüüd 3. aasta Drift Mastersil.
3. aasta maailma top 10 ja 3. aastal siis esimest korda 2 poodiumit ühel hooajal, tagasi vaadates sellele hooajale, ehk siis vaadates seda statistikat, on kõik ilus, liigume õiges suunas, muidugi sisimas, nii minu enda sisimas, tiimi sisimas, kõikide fännide sisimas. Me teadsime, et me oleme võimelised enamaks, aga selline see drift paraku on sellel tasemel, kus me sõidame kõik nii viimase piiri peal, et väga raske on seda tulemust alati teha nii, nagu looded ja soovid, aga eks kindlasti annad iga kord endast parima. Seekord lihtsalt oli teine mees võib-olla natukene parem, aga vaatame, analüüsime olukorrad läbi ja tuleme tagasi kindlasti veel tugevamana kui kunagi varem. Ega midagi, sellega tõmbame Drift Mastersi hooajale joone alla. Auto selle poolest veel nurka ei lähe. Meil on veel mõned plaanid käia Soomes diisel Mercedesega sõitmas, samamoodi enda autoga Drift Factory Night Bashil, kus teeme siis mõned kõrvalsõidud ja oleme Eesti publiku jaoks ka väljas olemas. Et veel toimetamist tuleb, sinna me jõuame, aga praegu tõmbame Drift Mastersi hooajale joone alla selleks aastaks. Ma väga tänan kõiki enda toetajaid, enda kallist perekonda ja loomulikult fänne, keda on rõõm näha, et meie fännibaas kasvab iga üritusega, iga episoodiga, iga momendiga. See teeb südame seest väga soojaks ja annab meile kõvasti motivatsiooni edasi pushida. Vaatame, mis meil järgmine aasta tulevik toob, sellest me veel jõuame järgmistes episoodides rääkida, aga veel kord aitäh teile kõigile ja näeme juba peagi. Tšau!